Iha tinan 2026, governu sei halo reforma obrigatóriu ho dignu ba ajente polísia ne'ebé tama ona idade reforma. Deputadu Natalino dos Santos hato'o asuntu ne'e iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026, kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Husu Ministériu Interiór atu prepara kondisaun hodi garante ajente polísia sira ne'ebé tinan oin tama ona idade reforma. Tanba sira-ne'e fó ona kontribuisaun durante tinan naruk nia laran iha instituisaun PNTL no serbí rai doben Timor-Leste. Iha la sala de 2026 ne'e sei iha reforma obrigatória 183 Polísia Nasionál. Saida, ha'u hakarak pergunta saida ona mak ita-boot sira prepara, porque depois de promosaun tiha ona, i presiza duni iha lei remuneratória ba Polísia Nasionál. Tanba ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e hakarak husu señór ministru atu haree wainhira kuandu reforma ita-nia ajente sira ke kuaze 20 e tal anos sira halo servisu, prestasaun servisu ba Estadu, mais ou menus preparasaun saida para depois bele garante sira fila fali bainhira sira reforma fila fali ba iha vida sivíl. Hatán ba rekomendasaun ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres dehan, governu sei hadi'a uluk rejime salariál molok sira tama ba reforma, nune'e sira bele tama reforma ho dignu. No governu prepara daudaun orsamentu balun hodi reintegra ajente polísia sira-ne'e ba iha komunidade atu nafatin kria estabilidade iha komunidade nia leet. Ita prepara ona, iha no 2026 ne'e, 150 e tal mak sei ba reforma. Sira-ne'e ba reforma ne'e, katak sira antes de ba reforma, ita hadi'a tiha sira-nia rejime salariál ne'e para depois sira kuandu ba reforma, sira reforma ho dignu. Tanba sira foti sira-nia servisu durante tinan naruk iha polísia. Sira fila ba reforma, ita tenke agradese sira, liuhusi fó reforma dignu ba sira. I ita, i ne'e mós, governu prepara hela kona-ba orsamentu uitoan atu ba reintegra fali sira iha komunidade. Por isso atu bele moris iha ne'ebá. Ne'e ita bolu reintegrasaun, para depois sira-ne'e ba iha ne'ebá mós, sira kontinua bele ajuda nafatin komunidade, ajuda instituisaun PNTL, atu bele ajuda atu kria nafatin estabilidade iha komunidade nia leet. Tanba sira hatene tiha ona, sira Estadu investe no boot hira ba sira tiha ona. I sira ho sira-nia matenek ne'ebé iha ne'e, sira fila ba reforma, sira sei kontribui nafatin para bele hametin pás, estabilidade iha komunidade nia leet. Ida-ne'e mak ita hakarak halo ba sira i agora daudaun PNTL tau hela, tau orsamentu i sira ami prepara hela ona para 2026 ita halo primeiras reformas. 100 e tal pessoas tenke, sira ba reforma, tanba sira-ne'e barak, idade boot liu ona, balu até labele halo servisu ona. Moras permanentes, entaun tenke halo sira ba reforma. Enkuantu totál ajente polísia ne'ebé sei tama ba idade reforma iha tinan oin mai hamutuk 100 resin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.